Prezidente Repúblika husu governu atu konvida antigu Prezidente Indonézia Susilo Bambang Yudhoyono ho Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres atu partisipa iha selebrasaun loron 28 Novembru. Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral, sesta ne'e hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hato'o preparasaun governu nian ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia 28 Novembru tinan ida-ne'e. Ministru Tomás Cabral hateten iha sorumutu ne'e Xefe Estadu husu governu atu konvida mós eis-Prezidente Repúblika Indonézia Susilo Bambang Yudhoyono, no mós Sekretáriu-Jerál Organizasaun Nasoins Unidas António Guterres, hodi partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 50. Tanba ne'e mai konfirma ho update fali ba Prezidente da Repúblika, ba konvidadu sira ne'ebé sei marka prezensa ba serimónia ida-ne'e. Sira mak atu pronunsia bainhira mak sira atu mai. Ajenda ita haruka hotu ona ba, ita kontaktu ita-nia embaixada sira iha rai-liur. Ema sira ne'ebé prezidente sei sai, konvidadu de onra prezidente sujere dehan katak se bele governu haree took SBE tanba uluk iha ligasaun di'ak ho ita. Maibé ita tenke hein liuhusi kanál Ministériu Negósius Estranjeirus i ita haruka ba embaixada sira, depois embaixada sira konfirma sé mak atu mai. I prezidente mós husu para oinsá ita atu rekoñese mós António Guterres, ha'u sei informa ba Primeiru-Ministru. Tanba nia hanesan Primeiru-Ministru, kauza ita-nia 99, nia maka hamriik iha oin hasoru rai-boot sira, tan se la iha António Guterres, sé maka atu intervein? Ida-ne'e mak prezidente husu para atu ko'alia Primeiru-Ministru, oinsá atu konvida ka halo netik rekoñesimentu ida ba ema sira ne'ebé fó apoiu ba ita-nia rai. Governu mós organiza hotu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50 tinan 2025 ne'e iha kada munisípiu, nune'e povu hotu bele sente rezultadu husi independénsia ne'e. Komemorasaun sei hala'o iha territóriu nasionál tomak. Munisípiu sira hahú mós, i 28 sira enserra, depois sira mai Dili para ita enserra iha dia 29. Iha Palásiu do Governu, iha serimónia sa'e bandeira, iha konvidadus barak, ita hein konfirmasaun. Tanba munisípiu sira mós komemora hela sira-nia serimónia. Depois de sa'e bandeira, Forsa Defeza Timor-Leste nian sei prepara buat ruma atu fó ba komunidade sira marka prezensa iha ne'ebá. Tanba munisípiu barak dook, ami rekolla ho Sekretaria do Estadu Arte e Kultura, ho Sekretaria do Estadu Dezenvolvimentu Lokál, ita sei lori mós TBDAE mai husi munisípiu haat ne'ebé besik mai Dili. Ne'ebé depois de hasa'e bandeira hotu, TBDAE bele anima, ita bele komemora fali tinan 50 ba kotuk, hirak ne'ebé fó sira-nia vida ba ita bele hetan ukun rasik an. Tuir planu, governu mós sei organiza atividade feira no animasaun kulturál sira ne'ebé atu realiza iha munisípiu Dili, hahú iha loron 24 to'o loron 28 Novembru iha Tasitolu. No serimónia isar bandeira nasionál ba komemorasaun loron istóriku Timor-Leste nia proklamasaun independénsia ba dala 50 ne'e hala'o iha Palásiu Governu. Tema ba komemorasaun 28 Novembru tinan ida-ne'e, que a celebração destes 50 anos do passado nos assegura confiança no presente e esperança no futuro. Ekipa kobertura, GMN.